Venga, estamos aquí en entrevistas cachondas en Halloween 2021. Vamos a preguntar un par de preguntas a esta chica. A ver qué nos responde. Pasad, pasad. Por detrás. Venga, primera pregunta. ¿Dónde te gustaría que te llevaran en tu primera cita? A la playa. ¿Y si es invierno? Hostia puta. Al bosque. ¿Al bosque? Sí. ¿Al bosque a qué? Al bosque. Vale, vale, vale. ¿Está bien? Siguiente pregunta. ¿Qué es lo primero que te fijas en un chico? En la sonrisa. ¿En su sonrisa? Muy bien. Vale, vale, está bien. Venga, última pregunta. ¿Te echarías un bailoteo ahora con un entrevistador? No. Vale, vale, vale. No porque llueve. ¿Porque está lloviendo? Claro. Que si no, sí, ¿no? Claro.